Subscribe to the AYTV channel on YouTube and Facebook. Follow us on Twitter and Instagram at AY Comedian. Ladies and gentlemen, please give it up for Dex Tucker. My names are Ogene Kokoyan, Ogene Brunien, Onaibe Desmond. I be comedian, I funny. I swear in the name of God, everything I will say here to make you laugh, they are all lies, please. If I crack joke, you no laugh, oh. No concern me. At least una don try. Na be say you no suppose dey here. You suppose dey synagogue for Ikoto. Only wetin you suppose dey shout, "Man of God, help me. I have suffered." Joke dey funny if the yabo sit down near you, if they yab you. Joke no dey funny o. You call ya, you know say since oga now call ya this oga now, this oga call dey laugh. You know say you no vex for me o, you call dey vex for me. Na him you go dey vex for. Why you laughing? Is it funny? Now, you look at your time. If you are staying with somebody, go home now. Or you are a married man, your wife control you, follow them. 'Cause every comedian dey come, dey spend 1 hour, 2 hours. I tell, say any day back now, I tell am say when dem dey call am for stage, I don fly. 'Cause I go dey here till 8:15. E no easy o. Urhobo vuovo. Na lie. Na talk we dey talk am. Last week, I dey come from Lagos. Sable here, na police stop me. I no wan talk about police before, but as people wey suppose listen dey. I no dey fear dem too, 'cause my paper complete. Ose, make go. Before you go say I no get respect. Why I fear worry police na the day when they stop who dey trek. Park there! The guy say, "I no drive." They say, "Park your leg." And una dey understand them. I shock. Who dey trek dey park? And all this police, they no like rubbish answer, and they give rubbish questions. Ask the boy, "Who are you?" And the boy reply am, "I'm a human being." He ask the boy one question, "Where are you going at this time?" The boy reply am, "I want to see my friend." He ask am, "Who is this your friend?" He say he stay with his friend. Na police say, "What do you have in that bag?" The boy say, "Nothing." Open am. He open am, true true, nothing dey. Police say, "You're under arrest." The guy say, "For what?" Say, "For you to carry empty bag. You have intention to steal something." The way the country be now, eh? Last week, I come MC wedding for Warri. I shock. I see him bedside, dey do photographer. Warri, una dey do o. Na me be MC. Other photograph, groom stand. Photographer, please. I ask the groom, "You get photographer?" He say, "Yes." Say, "Make we give am time." My papa say, no matter the speed wey motor drive for TV, you no fit kill the washer. Daddy, for the time. My papa say anybody wey go buy poison, come dey wait to collect change, never make up him mind to die. Where are these photographers? Still photograph, please. Where's the photographer? Give me the camera first. Oh, or I can afford this. Remove the flash. Big boy. This country no work. See who read medicine. Wow. How are you, sir? Remember me? You don't remember me? I cannot remember you too, so. You get the way alcohol dey do. You know say alcohol go enter your mouth, come your belle, come reverse, come your head. One guy don drink finish. You know say some people, if dem dey drunk, you no dey know. Dem go dey okay. Na when you ask them question, na when dem talk. Some day if dem dey drunk, you see the way. Abi? One idiot don drink for my club for Lekki. I no know. E stand normal. I say, "Sir, what is it by your time?" Why I no say problem dey? Na when he do the wash. 19 minutes to 1. I say AM or PM? He say MP3. But I tell una say everything wey I wan talk na lie. This thing na so I talk am for Abuja o. I dey crack joke like this, I dey yab. I no know say AIG sit down. No be area commander. I talk to AIG, AIG. To show say you be upcoming. AIG. Alpha. That na joke o. Daddy, no be lie o. For Lekki, police stop me. Park! I park. I wind down. Police ask me question. Where are you going? I say I dey go my show. He say, "Wow." He say, "Who are you?" I say, "I'm a comedian." Now he look me. "But I don't know you." I say, "Sir, why I take know say problem go dey na when he ask me, 'You know I go die?' I say, 'Yes.' 'You know Basketmouth?' I say, 'Yes.' 'You know Gordons?' I say, 'Yes.' Now he ask me, 'Why I no come know you?' Me, Warri boy, I reply am. I say, 'Oga, I know area commander. I know AIG. How come I no know you?' First 5 seconds, the police quiet, are quiet like people wey dem dey advise. Now the police ask me, 'So what do we do now?' I say, 'Me and you need to hustle.' But Brazzy, my brother, I don't know the work wey you dey do, but dem no go catch you. DJ, DJ, wait, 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 wait. AY. No be to pick am o, na to collect am go hard. AY. You know say I value that one wey dey your hand pass the one wey dey ground. Bros, bros. Correct. You big pass this thing. Go meet your mate. Wow. How many you spray so that in case AY say no? Wow, wow, wow. Money dey this work o. I should do what? No worry, na so my joke dey be o. This is your first time. We dey here o. Wan advise una say who dey stay with person make go house. Ma pick am o, because na so I go perform for Calabar, somebody spray me. I no know say all this smoke wey DJ dey do, dem go don do smoke, person go come waka under the smoke. Hey! See money! See money! This money na today own. We ma check whether na original. Shema, you be big man. Shemo! Na boost be this. Na him be this. But na him be say e don broke. I hear say dey spray plenty. Obus Warri na spray 82. Now, since when I dey small, my mama dey tell me say my mouth go put me for problem, but e no tell me date. Correct. You know say dem must spray me money now. Why you do like this? Bible say a gift of a man maketh a way. I go MC wedding for Warri here, him best side, na be photographer. You see how my joke dey be? If you be diploma student, you no go understand o. Where I take fear? I just see camera for up. Na me ask the groom, see camera, but nobody hold am o. Na him say, man, calm down. Say na my wedding. I say no. The next thing I just see him beside. Wetin dey pain me? Dem go dey smile like say dem know you. The guy just burst out. Why I take know say that wedding go get problem na when they ask me who I wan snap. I say, see the groom. He say, okay. Now my guy start. I say you dey delay the wedding o. He say I no go focus. Now wetin pain me no be say e no snap o, e snap 32 picture. Na I still get my show me. He say, abeg, help me check out whether I try. I look picture, I say, na only ear. He still reply me o, he say, if you see your ear, you no know am. All this one wey we dey laugh, so if anybody sit down near you, you no dey laugh, no blame am o. Devil dey use you like dey play temple run. I want you now. All right, let's start the show. I want to know. Na since 8:15 p.m. Bros Gordon, no be 8, na which time we quick come o. You know say you, na you, you know say you dey quick come. I come follow you come. Which comedian talk that time say, if you be Warri man, you never go ashawo quarter, raise your hand. AY, no, na AY. Now, let's go back to that joke. Leave the money now. Na is it your money? That's one problem about poor men. When they see successful people, Oga Majuna no fit tell me say see your money. Dem just know say you are not connected to their table. Dem just ask you, you get wetin you dey do on Friday? No, follow us. Ozolo. Make you no go club, make somebody tell bouncer say leave him, he's with me. Ozolo, make dem no go use your teeth take do opener for family meeting. If you don't have any reason to have money, just have money. Eh? What is success? Your ability to afford anything without bothering anybody. Una dey shout o, some no understand o. While poverty is your inability to afford your needs. Hello, sir. Is this how it makes sense? No try to convince anybody say you dey successful. E take result to cancel insult. Also, e make sense, abi? Oh, my papa just born us full house. Thank God say I don dey come up. My papa, Urhobo men. Just dey born. My pastor go be born now. Na so be born now boy. My papa. What? Eh? What if my papa? Dem no know when dem born me o. I dey fit jam form. I say, "Daddy, when dem even born me sef?" He say, "No ni wele." I say, "No." He say, "No ni when." I say, "Mommy, when dem born me?" He say, "09B, 09B, 09B, 09B." Must you feed that place? I say, "Yes." Just put 1984. Now my papa say, "No. 09B no be 84. 86." Now my mama say, "Na me carry the belle." My papa say, "Keep quiet. Who give you the belle?" 84. You know say we argue form here. I go buy another phone. You know say e get the way family go poor, everybody dey stay near each other. I don buy another phone, I don dey feel again. Now my grandma, my master start again. 84, 86, 84, 86. My grandmama dey pass. He say, "Wetin happen?" I say, "My mama and my papa dey confuse me." Say, "84, 86, na dem born me." Now my grandmama look me. He say, "To avoid problem, put 84 stroke 86." Children of God, listen to. Now, so when I say today, hello, are you okay? Are you okay? Apart from stealing, what do you do? So wetin? Okay. Una hear o. I just buy crossover 3 weeks ago. Bros AY, una hear o. AY say, "The soccer, you are doing well." Shake me. He say, "But dem go dey disturb me o." Go advise me buy koboko for the motor. I say, "Why?" He say, "Just buy and put for the dashboard." Say if you dey pass, dem go dey hail you. I say, "Okay," I go buy. E no dey cost. You know say wetin go put you for problem no dey cost. I buy two, one, two. Put am, I dey drive. For Oshodi o, I just see say traffic dey, I no know wetin happen. Somebody just dey tell me say, "Flog. Flog." If I hear flog, my eye go see koboko. Flog. I pick koboko. You know say Lagos, everybody dey hurry, dem no get where dem dey go. I just come outside, waka go where the traffic dey, start to dey flog. I just dey hear, "Sorry, sir, officer, sorry, sir, officer, sorry, sir, officer." I come dey get morale. I just flog one guy. He just hold my hand and the koboko. He ask me one question. "Who you be?" I no talk. Na that I know say our spirit no like suffer o. You know say as the guy dey talk to me, my spirit just leave me enter Iyana Ipaja motor. How you go take know say your spirit don leave you? You stand, you no dey get shadow. Na the army come dey give me option. "You be army?" I say no. "Police?" I say no. "Road safety?" I say no. "Man o war?" I say no. "Cadet?" I say no. I shock, the guy ask me, "Girls guide?" I say no. Na he carry am go Christianity. "You be Cele member?" I say no. "You don craze before?" Army. Army. Akporo come dey talk about army. You know say police dey try o. But I respect army uniform pass police wey hold gun. Nothing dey happen. I be federal. Amaju is here. Nothing dey happen. I no dey fear anybody. You know say when two people dey waka for darkness, you go dey use this your mind dey waka, this one go dey use your mind dey waka. Bro, say why I go do the land matter o. Mona yeah o. I just finish my show for Muson Center, May 12. Na bros. AY say the soccer. This show you cash out. No say na Lagos. Everybody dey advise everybody because it's free. Advice is the only thing you give, you don't use. Na im make na Lagos you go soon get problem, the advice you get the same problem. Lagos, na Lagos you go soon not get work, the advice you say your salary too small. Lagos, if who no get sense for Lagos, I swear you no fit get am again. Na the last bus stop of sense. Na im make before you travel go any part of the world, you must come Lagos. You must come Lagos o. Lagos. AY advise me, I say, "Ma buy land." I say, "I wan rent." He say, "No, ma buy," which is good advice from him. I say, "Okay, ma buy for Ikorodu." He say, "No, island, island, island." Okay, land cost o. So they show me land, 10 by 15. So you know 10 by 15. This joke, eh, if you never get land, laugh, but better to say you get. My joke na for intelligent people who no fit understand my joke. Even Sunday school, you no fit pass. Sir, you see that small, you no fit park motor. They say 90 million. I ask the agent, "With building?" They say no. Ah! Say, make I ask them, why na so dem dey buy here? Eh? For this comedy? Say, okay. I call my father. You know, say get the level when you go reach, you and your father go dey reason. Na go be friends. If you never reach when you and your papa dey talk like friends, oh, so. Now my papa ask me, "90 million?" I say, "Yes." "You wan be king?" I say, "No." He say, "You don build for Ughelli?" I say, "No." He say, "Ma come home." When we go Bobby o. I enter road o. God is good motor. As I reach Abisere, na my papa tell me say make I enter motor, make go show me where land dey. I enter motor, na my papa drive reach Abisere town. Na my papa say na here the land start. I say, "Daddy, where e end?" He say, "Enter motor." Na me and my mona listen o, na my story, no be your story. Listen so that you go wise. Na me and my papa dey drive from Afisere, we enter Ufoma. Na land you dey show me o. Enter Isiokolo. We pass Okpara. Come burst out for Ovu. I say, "Daddy, this land too big." Na my papa say, "All this one we dey drive since na 16-2." Now, every comedian just dey come see, dey talk, dey talk rubbish, dey talk some raw joke. And I'm the king of play. They say if you satisfy woman, you just kill yourself. Where full human being from come? Now your small be like ball, eh? Woman go dey shout, "Harder, harder, harder." You go dey fall hard man. I know when my daughter go dey bring different style. One girl ask me, he say, "Which style be this?" I say, "Snake in the monkey shadow." Na for Warri here, na last time when I come, na one girl tell me, the Warri girls, he say, "Move like a moving train." I say, "Ejiro, leave me, I be keke." Now, who talk? Let's go back to that. Bro, say, why am I continue from that your joke? True, true. Life na stage by stage. If you dey hustle for upcoming hustle, you go dey go ashawo quarter. Listen to, which I dey explain the joke, you dey explain am for Urhobo. You no dey hear pidgin. Ah, na wow, you don dey get otota for my joke. Jollof, calm down na. Ah, ah. Jollof, jollof. Na now I know why you dey talk anyhow. See, you dey mix Feroz and 7 Up. Yeah. Ojú ẹlẹ́gbà ṣíta, ask my sister. Instead of make bad thing happen, make rain. Ah, my brother, this our work sweet o. You just talk anyhow, dem just pay you. If you dey here, any work wey you dey go, if day wan break, you come dey squeeze face. Yeah, that is slavery. Change work. Bros, no stand here o. And everybody, I know. No, I must finish this joke o. I no go finish the joke. To now, you say wetin? Win the race. Sir? At old age, now you wan do hype. But all those hype men for club, they don wreck people. All those hype men. You know say they wreck one man. After 2 weeks, now the guy come the club, the man wey they wreck. The worst wey go happen to you, na when you get money before you come poor, they come dey call you former rich man. Now the guy waka enter the club. Now he meet me. He say, "Where that DJ?" I say, "See DJ stand." Now I go meet the DJ. "Abeg, that song, gbang, gbang, who sing am?" Okay, make I do the joke, make I sign out. Make I finish the joke. You know say when Bros Agoda talk, that him last joke, when dem do wow, wow, my own na season 2. Una hear o. You know say when you dey hustle, you go carry ashawo. When you don dey pick, you come dey carry prostitute. When you don make am, you dey carry runs girls. Can I explain? Good. Listen o, all this dey call for exam. Listen to good. But why I no take like ashawo quarter that time o, before God pick my call. Ashawo, they can command. There's something in, I read public admin. There's something we call invitation to treat. Hello? For example, you dey hungry, you see restaurant, dem write for the signboard, "Food is ready." You come enter, dem say, "Oga, you wait small." For abroad, you fit sue that person. Hello? You dey drive, dem tell you say fuel 65, 145. You call it, dem come sell am 160. That is deceit. Dem deceive you, abi? Good. Na ashawo get that deceit pass. Ashawo go tell you that they will start like this. Ashawo quarter o. If you dey with your wife, no laugh here o, when you dey go home. My joke, I go dey educate you how to laugh o. E get the way you go laugh now, your wife no go answer you o. Na when I no dey drive dey go, you go come ask you. So, that comedian, the way you were laughing, is it true? Na why I no take like ashawo, the way dem dey deceive person. I know say nobody dey enter ashawo quarter peacefully o. See ashawo quarter now, you wan enter. You dey waka pass like who lost key. You first rope, ah, the money wan fall. But breeze dey blow and you dey happy. Una hear o, you go stroll pass. I no know the way dem dey build ashawo quarter. E must one pole, electric pole must dey near the entrance. Who dey draw the plan? AY. Are you into regional planning? Now, you come reach there. Now you come enter. You just gather mind, enter. And you know say one thing about ashawo quarter be say, who you no suppose see there, if you see am, na dey buy you drink. Ah, dem come cover, wear cap, cover face. Ah, I don jam my pastor there before now. Una hear where problem dey, eh? Go out like how you come enter. You come here. Oga, cold no dey catch you? I go do you well. Lie. Lie o, lie, lie o. Oga, write it down. Lie. Now you come enter. I don't know how much dem dey do now, but that time when I stop, na 80 naira. Oh, una think say we be mate. Una see on me. Dey hear o. One five now. Who say one five? Jollof. Jollof, how come you know everything? Even price, you know price? Tomorrow you will shout Okowa, Okowa. Dey hear o. Now you come say, you come pay. As you pay, where problem dey? As you pay that money wey una price, you sold your birthright. Person wey dey talk to you peacefully before, you come hear command. Oh yeah, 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 oga, pull your cloth. No time, no time, no time, no time. You come pull cloth. Now, ashawo quarter, dem dey use nail. Runs girl dey use hanger. Write it down. Differences. Hey, why you never see me for this form before? You come pull your cloth. You come hang am for nail. You come come back. I don't know why men dey confuse. You forget say you never put trouser. Ashawo go say, ah, ah, you want do this with trouser? Put trouser. Okay. I know say this thing dey very educated. You no just stand like that. Listen o, na make me like runs girl. Runs girl, you and Afe comot. Una go play. Even though na that day una see o, una go play. Come be like say una don know. Abi? I shock. Oga dey do the own silent. Dey hear o, dey hear why I no take like o. Now comot am so that everybody go see wetin AY dey do. Now, where problem dey dey? Bros AY. Bros AY. Not too serious, na me get am. Not serious. Now, you know say as you don pull everything, you come stand for their front. Like small pikin wey dem wan baff. DJ, wait o, wait o. Wetin dey pain me? Small girl o, when you suppose dey her naming ceremony o, go dey use you dey play like say, watch. You come dey see the idiot. Good night. Money wey we get, yo, e no go finish, yo. Amen. Subscribe to the AYTV channel on YouTube and Facebook. Follow us on Twitter and Instagram at AY Comedian.